Horas marita saluhutna, taparade marohata, tapuji matuhata, marhita de puji-pujian sian nomor sia pulonom ayat sada saha rodi ayat 2. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi para badia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Pinuji ma debata jala ama ni Tuhan Yesus Kristus, na tumubuhon hita pa dua halihon, sian godang ni asin ni rohana, tupak kirimon na mangulu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, sian namate. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo nadi honi debata Jehovah, marolo polop jala merlas ni roha mahita disi. Haleluya, di Tuhan dikatakan sangapon amyon dohot agukun. Debatado napahehehon Tuhan Yesus. Ido napahehon kasugot akan porsian ibadana alami Tuhan Yesus naun pinahinan. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Namandok mauliate dohami diho. Ala ditaruh ko dosa dohot hamatean marhite-hite haheon mi dak pola mabiar behami mi dah hamatean hodo ulunami ruas mudo hami di pausat hodo hami sian hamatean tuhanguluan pargogoi mahami mangului pasang apoko ari-ari marhite-hite haporseon na mangulu pai masahat hami tulabungmu, amen. Tapuji mamu saya Tuhata, mari kita puji-pujian sian nomor 633 ayat sada dohot ayat 2.
Tajahama epistel. Epistel taringot tubuh buha ijuk tarsurat di Markus 10 ayat 1 saharo di ayat 8. Asadung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome ma ragam-ragam ni nahusus lau mamiahe bakena. Jadi masa suku di hadapan jolo di sabati laho manasida kita namani nabi besar mata nyari. Masih padohat dona sida. Ise mamanggulang batui dihita sian baba pitu ni tanomani. Merendong aku nasida di idaman naun di palembati air baga situ dulu. Di mongoti nasida matanomani. Gabe di idama doli-doli sahalak. Parulos namar linang-linang. Hudul tukas siamun. Jadi mabiar situ tuma nasida. Halayin minado mandok nasida unang mahamu mabiar hamu do Yesus kasihan sadat naung dipatsilakon bunga itu ibana jam isong ibana dahamu madingana yana Lau mahamuna. Pabuahamu matu akasisianna doho tu si Petrus. Juluananna dohamu tu Galilea. Disima idaon muna ibana songon naung di dokhian tuhamu. Dungi ruar manasida maporusian tanomani. Lau sakadut donasida jala taramali. Jadi dang adong di pabuah-buah nasida agia tu ise. Aina tahu todo rohana sida. Martua do natumangyon hatani di batang jala nau peopsa. Amin. Tapuji musai Tuhata, mari kita puji-pujian yang nomor 52 ayat 1 do ayat 2. Martangi yang mahita. Pujian nami maho ale Jehovah Tuhan nami. Ala takas dobal gani holongmu. Marhite Yesus Kristus si hokop jala si palua hami. Ido nahu halasok kami. Apaladi manogoton. Nahu patupahami buha-buha ijuk. Alanima ale Tuhan. Naing tangi honon nami mahatam setongos todim todi porbadiai lau patorak ko tuhami hatami asa suadi rohanami
jalahu lahok kami hatami diganup pargulmiton ningulu nami. Mari te Yesus martangiak kami tuho. Amin. Damang doho dainang adorang sosahat tita tuhata ni debata huajak majohita ate molo hupasahat selamat Paskah dia lusi hamuma dohot semangat madokon Kristus sudah bangkit. Alai molo hudokon Kristus sudah bangkit. Alusi hamuma madok selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Kristus sudah bangkit. Kristus sudah bangkit. Selamat Paskah. Mau lihat hatan di debata di buha ijuk natapatupa imana tarsurat di sada Korin bidu 15 ayat 20 ainunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo niaka namoting alainunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo niaka namoding. Tetapi yang benar ialah bahwa Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati sebagai yang sulung dari orang-orang yang telah meninggal. Ido sahatna. Paskah manang Paskah pagi ima nama buktihon mate do Kristusi alani dosatta alai dipahehema ibana diari patoluhon. Kristus adalah mati dan bangkit pada hari yang ketiga. Berita haheheon di Yesus Kristus ido na serius diperbincangkan, dipersoalkan dari dulu sampai sekarang. Antara halak Gorik, halak Yahudi. Dang binoto ropani ala memang masai tibudo halak Korinon diaka hamajuon tarlumobi may nang diaka parbinotoan ala didok Korin ima pusat perdagangan namarlau rodo jolma di si alanido masai hatap do diaka kemajuan nang diaka parbinotoan alai sekaligus do ihut do meragam aka siulahon hajahaton di hati hai antara Yahudi dohot Gorik marasing-asing do sikap nasida pandanganna tabiatna berbeda-beda. Halak Yahudi lebih condong holambangido tanda bukti na nyata. Jadi bolo suadong bukti na nyata beraktar jalo nasidai. Ima molo halak Yahudi. Alai halak Gorik mamake logika. Molo sosiat tu pikiran nasida tidok nasida mairo paninang itor didok itu adalah merupakan kebohongan. Itu tidak benar. Dang tikosi. Dang tarjalo rohanaside. Tatudo molo taringot tu namangasa logika rasio pangasahonoton
dang boy bukti honon nasidai. Alania dang rasio, dang pikiran ni jolma bahenon lau menyelidiki mengenai rahasia Allah. Idobana dang boy dibuktihon nasida. Tungpe songoni usaha nasida madok dang tutu Yesus Kristus hehe. Alay dang adong boy nasida membuktikan bahwa Yesus hehe. Idonani dok nasida bahwa Kristus na tarsilangi gabe di dok nasida doi songon pergasipan doi di halak Yahudi jala hauto odoi nang di halak gorik. Amu damang dohok dainang marhite ima dina tapatupa di manogoton jala natapahami setadok do di buha-buha ijuk Apostel Paulus pabotohon taringot tu haheon di Yesus sian namate di dokma di bagasan turpuk manang jamita di hita alaholan sayat do alay nunga hehe Kristusi sian namate ibana do parjolo niaka namoting nanaing dohonon ni Apostel Paulus bahwa dang di kuburan be Yesus nunga hehe ibana alanido hahehe ni Yesus sian namate totudo di kalangan orang Kristen barita lasniroha doi dihita di sadok portibion ima na bukti na nyata bahwa saguru di ibanado hangoluan ni colma. Imana pabotohon naso si habiaran be hamatean. Ala hamatean dang di si ujung ni ngolu ni halak Kristen. Alai di haheheonido. Ido ubay di dok Yesus di Yohanes 12 ayat 25 audo haheheon dohot hangoluan na mangolu do na porsea diaw. Nakpemate ibana. Dipatuduhon Tuhan Yesus do di tonga-tonga ni portibion dangadong hagogoon na mampu lao mangibangi hagogoon ni debata marhite Yesus Kristus. Yesus sudah mematahkan, Yesus sudah meremukkan kuasa kegelapan. Iblis tidak berkuasa di ngolu niaka na porsea. Dangadong be huaso ni portibion. Dangadong be huaso ni sibolisi. Ay nunga di taluhon Yesus Kristus. Marhiteima onma nagabe si halasonota. Alanunga hehe Yesus siyan namate. Jalaon managabe di dok sentral pusat ni haporseaon ni hita halak Kristen. Di haheheonido pusat ni haporseaon ni halak Kristen. Ido bahe di dok si Paulus di jolo ni turpukon di dok di ayat
10:4 anggo sohehe Kristusi sian akka namate rumardo jamitanami laos rumardo nang haporseaon muna. Molo adong haheon ni Yesus Kristus dang adok kaporseaon. Molo hehe Kristus dang adong huria. Molo hehe Kristus dang adong halak Kristen. Jalata dogma molo hehe Kristus dang adong hakabipi. Anggo hehe Kristus dang roh hita di manuguton. Dang beribadah hita, dang marminggu hita, dang marbuah-buah ijuk kita. Imana parjolo, napaduahon los ido keunggulan ni halak Kristen sian ugamo na asing. Basa hudok songoni. Ala memang anggo soal pemimpin di sude ugamo adong do pemimpin. Jala adong do akapoda nama sahibat. Artinya mereka mempunyai aturan-peraturan untuk tuntunan yang harus dijalankan. Alai dia managabe ke unggulan ni Yesus ubain na gabe taihuton ibana ima dihaheheon sian namate. Dangadong juru selamat di ugamo na asing. Sodukon ni di halak Kristen. Marhite na boy hehe sian namate. Dangadong na boy manaluhon sumber masalah holan Yesus Kristus do na mampu. Pasca imanagabe patuduhon keunggulan dohot hasitongan ni ugamotta sian ugamo na asing. Alani rikot do boto otta, rikot do suatonotta, songon na torasita, tuaka sudut na poso, tuaka generasi muda, asa unang murah-murah. Moleng haporseon ma. Asa unang murah-murah pidda tu ugamo na asing. Jala asa bangga ibana gabe halak Kristen. Bangga dope hita menjadi halak Kristen. Totu dohonota mamolohita sian natoras dohonota bangga doau gabe halak Kristen. Alai bohado nuaing. Ya nakota, apakah masih bangga dia menjadi orang Kristen? Kupikir ngatorop akaya nakota idang bangga be menjadi orang Kristen. Nunga gabe seakan-akan penamak-namak. Ibana molo di lingkungan naso Kristen. Alai bohado hita asa tetap songon natoras sita manuaton hakristenoni di aka generasi muda asa gabe bangga ibana songon sada halak Kristen. Imana paduahon jalana terakhir narumikot pasca mangaleho di hita kenyataan baru bahwa apa yang tidak mungkin oleh kebangkitan Yesus menjadi mungkin. Dan mungkin nina halak Yahudi ay ngamate. Dan mungkin nina halak Gorik ngamate. Sada kenyataan na diida nasida bahwa Yesus ngamate. Bahwa Yesus sudah dikubur, ditutup dengan batu besar. Ido kenyataan
na dibereng nasida. Jalalaos ido nang di kalangan ya kasisean ni Yesus. Ayanggo memang suat di rohana sida naung hehe Yesus si dang roh tu kuburan si Maria Magdalena dang roh akasisehani alai. Ala memang dang suan gabe roh mana sida. Tujuan nadang mamereng nokehe do Yesus si daung. Lau mamiahi baken ni Yesus. Ternyata apa yang terjadi? Yesus dang di sibe kuburan sudah menjadi kosong. Ima napabotohon. Naso mungkin di rohana sida. Naso mungkin di rohani jolma. Gabe mungkin doi di bagasan Yesus Kristus. Hamatean dosa dohot simbolis. Naso mungkin yan boy talu. Ternyata nunga gabe ditaluhon Yesus. Hamu damang dohok dainang imana gabe lasni rohatta. Di bagasan manuguton. Hidumana huawali naking molohudok Kristus sudah bangkit, selamat Paskah. Molahu sarahon Paskah, Kristus sudah bangkit. Nakubo toropani molohudok kokian naking selama Paskah baru di jalang madongan nai madokon Kristus sudah bangkit. Dengan penuh semangat. Ala memang barita lasni rohado taringot tu. Haheheon ni Yesus. Ala mengalehon pengharapan yang sebelumnya tidak mungkin. Oleh kebangkitan Yesus segalanya dikatakan menjadi mungkin. Alanima diaka na porsea naing mama dok songon nani dok ni si Paulus di Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhut na do tarpatu paau marhite hite ibana namar gogoihon au. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Marhite haheheo ni Yesus. Asa tapaholang sian rohatta, sian pikiratta nama dok dang mungkin. Unang be songon si Thomas. Saya tidak yakin, saya tidak percaya. Dang mungkin ni saleleng so hujama bogas ni tanganna nahona labangi. Unang tadok dang mungkin. Ay jojo do hita pe madok dang mungkin. Ay boy do songonon mada masay pogo situ tudo. Hami dang mungkin boy sikola dak danakon. Dang mungkin gabe boy sarjana dak danakon. Boy do sadaina mado ay dang mungkin boy bertobat amat tajabunami. Ay perminum do ibana. Pemabuk do ibana. Holan namar juji do ibana. Dang mungkin malum sahid. Ninato rasu. Halanunga diponis. Dang liling be. Dang mungkin ninakasudut na poso. Ro adong manopo tahu. Ala pogus do nato rasu. Jangan katakan seperti itu. Hai heon. Kebangkitan Yesus Kristus. Nah semungkin gebe dimungkinkan. Semua menjadi mungkin. Alani unang adong na menyerah. Orang Kristen tidak bisa menyerah ke dalam keadaan. Jangan menyerah. Tetapi harus pasrah kepada Yesus Kristus yang sudah bangkit. Na mangihut Paskah patuduhon tuhita arganai hita di jolon itu hatai. Bayangkan seorang anak Allah
mau mati nyawanya seorang anak Allah diberikan, dikorbankan agar kita hidup. Itu membuktikan begitu berharganya kita. Dijolon itu hatai. Jalalaus ido misi haroro ni Yesus Kristus. Di tengah-tengah ni portibion. Disosoi matuhita. Argahon ngolum. Ta argahon ngolutta. Itong argado hita. Di Yesus Kristus. Unang adong besian kalangan ni halak Kristen na maswasaehon ngoluna tuna so marlapatan, tuna so berguna. Molo didok naking argado hita di jolo ni debata alani bohado hita asa gabi arga di tonga-tonga ni parsaurata di tonga-tonga ni keluarga kehadirata gabi marlapatan gabi manfaat gabi las rohani halak na asing marnida hita jala targahon ngoluni halak na asing molo idok naking masayargado hita di jolo ni debata didok ma argahon ngoluni halak na asing unang be adong nasaling makosomi, unang be adong nasaling membunuh, unang be adong nasaling menyakiti. Pesta Paskah mengalehon hangoluon di hita, marhite hamamati ni Yesus, marhite haheon ni Yesus. Gabeta jalo ma hangoluan. Ido las nirohatta di situasi apen, di situasi Paskah. Alanido di buha-buha ijukol dohonok kuma selamat Paskah, selamat Paskah, selamat Paskah. Mau lihat amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata marhite Yesus Kristus. Pujion nami maho alani balga ni holongmu hujalo kami. Marhite haheheonmu masalas roha nami gabe hujalo kami haluaon. Jala masai arga situ tudo na di pasahat to kami haheon mi gabe haheon nami jala masai arga situ tudo kami diho alanima urupi mahami mangulah lomo ni roham urupi mahami gabe tiruan di tonga-tonga ni akapar sauran nami sepasu-pasu nang akaruas ni huriam asa toktong nasida marlas ni roha marhaporusan tuho dang adong nasotar patu paho ainunga di taluhon ho sorop ni hamatean ima suato di rohanami asa saya terus sami bersemangat jala makaposiho ala sian hodo haguguon sian hodo pasu-pasu sian hodo nang akka las ni roha leho di hami akka pakirimon na mangulu jupa mangadopi akka namasa di bagasan ngulu nami alai asa unang gabe menyerah kami alai berjuak kami ala dong do Tuhan na toktong tangi tumangihon pangiduan nami. Marhite Yesus Kristus upasahat kami ma tangiang namion. Amin. Tapuji matuhata, laos tapasahap mapeliata, pelian sada A, sada B, dohot paduahon,
Mari kita puji-pujian nomor 10 ayat 1 tambah ayat 5. Ale Tuhan debata amanami jala parasi roha, moliate roha nami tuho jala pujion nami maho. Nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banua toru. Patogu haporsion nami maniok barita nauli, asa unang ganggu roha nami di nama molus hamateani. Do barita nauli, mamaritahon haheon di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asasai malungun hami tu banua gicang, marhite haheon di Tuhan Yesus Kristus. Tatangyakon mapeleata, tujoloni debata. Ale debata amanami na di banua gicang, horo harorani saluhut sileho-leho na denggan, do nasa ulibasa nama uliutus. Upasahata mi masian na nileon mitu hami pelean nami tuho. Sajalo may gabe wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa parhasia kami peleanon, pati buloh na rajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang di sileolon mitu hami. Asalam girgir hami madok meleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Madok mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sesat malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis dari on hangoluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ayhoro na punah harajaon. Dohot hagogoon, rodi hak sangapon saleleng ngileleng na. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, holong ni rohani de bata ama, dohot parsauran di tod di perbadia, madongani hita saluhutna. Amin. Selamat Paskah. Mau lihat ya?